สวัสดีครับผมอาจารย์ไบรอันนะครับของมกรุงเทพธนบุรีพร้อมยังครับ Are you ready? Afternoon. Are you Mr. Davidson? Nuria and Akiko. Okay. So this subject is about business. No, it's not correct. Okay. Let's go. Good afternoon and welcome back again. I'm sorry, okay? I wasn't here for almost 1 month as I was really sick, I was in hospital for a long time. But I'm okay now and I'm back to work. Sorry about it. It's a long time since I didn't see you. Okay, so we are going to do the subject MPA101 again, okay? And welcome back to my class. This is Ajahn Brian from Bangkok Thonburi University.And the subject you're going to study is MPA101. Okay. The last time I left you on page number, we just did English for Public Administration, and we were doing the words as, unlike. Okay, these are the words we remember. I did it as and unlike. Or for example, like we say was forced, was built.were sent, were ridden, okay, and then were used, was designed. Okay, this is like the olden time, like was forced to do something. Like for example, nowadays many children are forced to work at petrol pumps to work because they don't have money. Or for example, the Great Wall of China was built to protect China from invaders.Or for example, you say, the documents were sent to you last week in an email. Okay, or for example, in the past, Thai people, bullock carts were ridden. They used to have in olden times in Thailand, we didn't have cars. We had the bullock carts, the bullock carts, wool, yes.People used to have the bullock carts and go from one village to another. Okay. Or for example, or were used. In the past, horse riders were used by China to send messages from one city to another. Then you got to say, new electric cars are designed now to stop pollution and to stop global warming. Then, like for example, another one, big factories were owned by the rich people in England. Okay. Or for example, the middle class people in England were educated by private schools and common schools. Then you can say, in the past, people bought cheap products. Or for example, during the 18th century, people used to hats were worn, the long big hats were worn, and tail coats, very long coats were worn by people. Okay, so that's about the words that we did last time. Okay, that is on that. Okay, then unlike means like not the same, like we say.The weather of Thailand is unlike the weather of China. Like in China, they have cold weather. They have 3 seasons. They have winter, they have summer, and autumn. But unlike Thailand, we don't have. We have only 2 seasons, hot and very hot. Okay. Now, we had stopped on the exercise on page 107. Like we choose the best answer.This singer sings like an angel, like beautifully, like an angel. I listen to her records every day. I listen to her music every day. Like, you have music. Music is very beautiful sometimes. Some people sing so beautifully. They have got beautiful voices. And when they sing a song, they make you feel good. Okay. My grandfather worked as a telegrapher in Bangkok in BE 2497.Telegrapher, the old postal thing, like that. Nowadays, there's no telegraph system. Samuel Morse invented the Morse code or the telegraph many years ago. So now we use phones,
we use mobile phones, we use fax machines, but now even fax machines are not used now because you can send an email in seconds. You don't have to push the paper in the machine and let it go. Fax machines are also being outdated now. People always use most of them use email, or even they send line messages or WeChat. You just shout it down and goes. In seconds it reaches your friend. Number 3. Unlike my brother, I play the guitar. He prefers to play the trumpet. My brother plays the trumpet and I like to play the guitar. So I'm not like him. I'm different from him. Okay. Now let's continue on page number 108, please. 108. 108 ครับ Okay. The company rated him highly, like an expert. So the company said that he is a very good man. He's an expert. He's good. Expert means very keng mark, nice. He's good, like keng susurle, number 1. They means expert means like professional, like very good. Okay. Okay. Number 5. He shouted at her, which was most unlike him. We were very surprised. He said he must have got angry. Sometimes people get angry. They get really angry and they cannot control their anger. He never does that before. This is the first time he did it. So he shouted at her, which was most unlike him. He never does this before, but this time he was really angry and shouted at her, moho, like that, which was very surprised. I tried consuming less sugar, as my doctor suggested. The doctor said, ya kin nam than ye na bawan. He said, no good, because if you eat too many sweet things, you can get diabetes. Diabetes is bad. Then you got to take insulin every time, injection. Got chit eng, my God, it's painful. So he says, I tried consuming less sugar, as my doctor suggested. Doctor แนะนำให้ Doctor บอกว่าอย่ากินน้ำตาลนะพอแล้วเยอะเกินไปเป็นอันตราย you'll get diabetes. Then animals like lions and tigers. Animals like lions and tigers. Animals like สิงโตกับ tiger are among the most ferocious animal. Ferocious means very dangerous. Ferocious means อันตรายกัดกิน they're dangerous. Ferocious, angry animals. What are you cooking? คุณทำอะไรคุณทำอาหารอะไร It smells like fish. กริ๊งกริ๊งกริ๊งเหมือนกันปลาว้าวอยากกินหิวข้าว Okay. The vice president means รองคณบดีรองอธิการ The vice president must function like the head of the government if anything happens to the president. He's saying, in the country we have president, right? Like same Donald Trump is the president. Okay, and then supposing the president goes away, then the vice president should take care of it. Okay, something like that. I forgot the word. Okay, so the vice president is a standby. So if the president, something happens, the president goes, he resigns, or he's sick, then the vice president takes over, up to be the president. ถึงเลิกตั้ง Number 10, the rumorคืออะไร a false story. Rumor means like gossip, false story. Spread like wildfire throughout the towns. This rumor means someone put something to a เมืองแล้ว Like rumors are bad, like when people talk something bad, the message goes like to everybody. It's really dangerous to speak that way. So remember, when there's a rumor, you got to be careful. Rumors are bad. Like, when somebody starts the story, somebody tells you, okay, Mr. Brad, and then it goes everywhere and comes back to you. So you have to be careful. So rumors spread like wildfire. Wildfire like fire ไหม้อยู่ในป่า it's like spread like wind. When the wind comes, the fire goes everywhere. Same. Rumors, when you make a story and it's a bad story, everybody wants to know and everybody talks about it. So it's bad. Okay. Let's go next word. Same page. 108 น้ำเหมือนกันนะ although and though คืออะไรถึงแม้ว่า although so you say ออกเสียง although แล้วก็ though same though although okay so you say
although it rained heavily I came to work มีถึงแม้ว่าเป็นฝนตกหนักมากไบรอันมาสอนที่มอกรุงเทพธนบุรี or yes on last time although it was raining very heavily the graduation ceremony went properly okay although we use although or less formally though to say there's a surprising contrast between what happened in the main clause and what's happening in the advertising clause so we use although it's more formal เป็นสุภาพ though ไม่ได้ although ดีกว่า although Carson failed to score himself he helped Jones to score 2 goals he said although he Carson ประตูไม่ได้ฟุตบอล he ช่วยให้ his friend ให้ the ball pass the ball ชุบ okay and then goal so Carson helped Jones to score 2 goals so Carson ช่วย Jones Carsonช่วย Jones to put the ball in the goal ได้2 ประตูถ้า Carson ไม่ช่วยโยนประตูไม่ได้ so Carson passed the ball and Jones put the ball inside the goal so because Carson ส่ง the ball to Jones ได้ประตูได้2 goals okay let's go to page number 109 109 please 109 okay I'll give you 2 นาทีให้you2 นาที please เติมคำศัพท์ although though กับ despite please เติมเป็นประโยคเต็มประโยคนะเต็มประโยค1 2 3 4 5 I'm giving you 2 minutes please fill in the blank with exercise 1 2 3 4 and 5 okay fill in the blanks with although though despite ต้องเติมครับเติม although though despite same เลยแต่ว่าบางคำ sometimes ใช้ได้2 คำศัพท์นะ so be careful โอเคเฉลยนะ teacher ทำเฉลยI number one ไม่ใช่ I นะ sorry 1 having to go with 3 small childrenมีลูก3 คนโอเค Sarah is taking part-time MBA course Sarah อยากเรียน MBA okay so the number 1 เป็น despite having to go with 3 children despite okay number 2 although Barbie was frightened although Barbie ตกใจ she allowed a huge spider to place in her hand she ตกใจกลัวแมงมุม but still she ยกมือแล้วก็บอกโอเก็บแล้วก็ปิดตาthe spider มาแล้วก็นั่ง on her hand number 3 although ก็ได้ despite ก็ได้มี2 อย่าง number 3 although being much younger than the others Joey เป็นเด็กมาก was the most outstanding footballer in the team but แต่ว่า she เป็นเล่นฟุตบอลเก่งมาก okay so although ก็ได้ despite ก็ได้ although being much younger despite being much younger ได้หมด number 4 okay ต่อไปNumber 4 ข้อ C although Jane was ill despite Jane no ได้อันหนึ่ง although Jane was ill she went hiking in เชียงใหม่ although Jane ไม่สบาย Jane ไปเดินเล่นอยู่ที่เชียงใหม่เลยโอเค Number 5 although being obviously intelligent although ถึงแม้ว่าเป็นแน่นอนฉลาดมากSusan finds it difficult to express ideas in writing แต่ว่า Susan เขียนไม่เคยชัดเลย she เขียนไม่เขียนแต่ว่า the เขียนไม่มีผิดเยอะมากโดย she เป็นฉลาดมากนะแต่ว่า she เขียนเป็นผิดหมดเลยโอเค now finish right let's go to prepositions of time preposition คืออะไร in on at by for with under after behindอันนี้แล้วก็ preposition what is preposition บอกว่าเป็นบอกให้อยู่มีอะไรบ้างแล้วก็ที่ไหน where is it มีอะไรบ้าง where is what มีอะไรบ้างแล้วก็ที่ไหนมีอะไร like where is my clip it's on the book where are my glasses in my pocket okay where is teacher Brian in the studio
แล้วก็ in where is the microphone on the table in between ก็ได้ between on at by for with อันนี้เรียกว่า prepositions now but we have prepositions of time means เวลา so we say until and by okay now ใช้ until ตอนไหนใช้ by ตอนไหน we use until to say that something continued or will continue to a particular time and by to say that something nervous comes down okay so he says until like I will wait for you at Bangkok Thonburi University until 5 p.m. มีเวลา you must arrive my office by 9 o'clock อันนี้ก็ by อันนี้บอกว่าเป็นเวลาor for example you say it is going to be summer until October or by the time it's 6 p.m. it gets dark during winter by the time เป็น6 โมงแล้วฤดูเย็นเป็นมืดแล้วตอนนี้เป็นนี่เนาะ6 โมงครึ่งก็เป็น bright อยู่นะ because this is summer winter solstice will come now summer เป็นกำลังจะมา summer means เวลาฤดูร้อน you can see the sun quite bright till 6:30 6 โมงครึ่งแต่ว่าเวลา winter solstice 5 โมงครึ่งมืดแล้ว because it's winter the sun goes down very early okay we have to be home by 2:30 ต้องมีกลับบ้านไปไหนบ่าย 2 ครึ่งอันนี้พ่อบอกแม่บอก okay next one we have to be home by 2:30 or else okay then complete sentences A by B and until I use by on the okay I was feeling really hungry okay then I was really feeling hungry by the time dinner was served I mean by the time เวลาอาหารมาหิวข้าวสุดๆ like that okay we sat around the fire talking until the time the dinner was served อันนี้เป็น until ครั้งแรกเป็น by okay next one number 2 okay เด็กๆนักเรียน please เติม2 3 4 5เติม until กับ by เติม until กับ by okay finish so easy number 2 sorry I'm late I've been in a meeting room until now มีอยู่ห้องประชุมถึงตอนนี้เลยออกไปไม่ได้I thought Jack would have been here by now ไอคิดว่าแจ็คต้องมานะทำไมมาสาย by now เวลานี้ต้องมีอยู่ที่นี่เลยทำไมเป็นไม่มาเลยไม่มาสักทีเลยโอเค next one Jane was shocked no Jane was already a leading economist by early 20s อายุไปสมัยอายุ21แล้วเป็นชีวิต economist number 1แล้วโอเค then Jane was already a leading economist นักเศรษฐศาสตร์ by her early 20s ใกล้ถึงอายุ20แล้ว21 sheเป็น famous ดังมาก she studied economics until her early 20s and then moved into law means she เรียนเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์นักเศรษฐศาสตร์ and then she ย้ายไป and moved to study law she คิดว่า law เป็นง่ายกว่า better กว่า number 4 I've got to pay the money back by the end of the month by nice okay then I have got until the end of the month to pay the money back means ฉันมีเวลาถึงสิ่งด่วนนี้ไอ้ต้องคืนตังค์ until number 5 I hope to finish decorating by the weekend อยากทาสีก่อนweekend เสาร์อาทิตย์นี่เสาร์อาทิตย์ไอ้ว่างsoไอ้ก็ทาสีบ้านเลยโอเค It will take me until the weekend to finish decorating so number 2 เป็น until but it'll take me because คนเดียว so ต้องมี 2-3 วันโอเคเริ่มเสาร์นี้โอเค now let's go what is the other difference from another and other now เป็นแตกต่างอะไรโอเคSupposing you are sitting on the table and there are 5 apples มี apple 5 you eat อันหนึ่งแล้วก็กิน
กินเสร็จแล้วอ๋ออิ่มยังไม่อิ่ม so you take another เข้าใจไหม another means คนเดียวแล้วก็สินค้ามีหลายอย่าง so you take one but อยากได้อีกอันนี้แล้วก็ another supposing I'm sitting at the table and there are 4 apples Brian กินแอปเปิลอีกหนึ่ง ยังไม่ อิ่มเลย so I take another but what is the meaning of the other supposing there are 2 people there's Brian and me Tukta 2 people on the table and there are 2 apples Brian take one and Tukta take the other so เวลา the other ต้องมี2 คนแล้วก็มีสินค้ามี2 อัน another ต้องมีคนเดียวแล้วก็สินค้าหลายอย่างสินค้าเป็น like 2 3 4 like that okay another one teacher Brian เก็บหนังสือเขียน notebook on the table notebook ไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะ notebook on the table best took one book best มาแล้วก็เอาหยิบหนังสืออันหนึ่งแต่ว่า when he go back he say ไม่พอกลับมา take another เพราะว่า he take one หนังสือไม่พอต้องมี3 วิชา he ต้องเอามารับ3 วิชา okay again supposing there are 5 bananas and me alone I eat 1 banana I'm still hungry I eat another but if there are 2 people and 2 bananas I take one and she takes the other เข้าใจไหม okay that's called another กับ other so another group called the National Women's Party was formed by Alice Paul in 1914 a simple rule to help you remember the difference between other and other is another plus singular noun other plus plural noun others like and I need another cup of tea I need other cups of tea okay ต่อไป when you use another one more an additional like I need another อยากหิวข้าวอีกหนึ่ง another okay another plus single countable noun he has bought another motorbike would you like another cup of tea เอาอีกเพิ่มน้ำชาไหมDon't worry about the man. We can go another day. ไม่ต้องห่วงเขาไป2 วันก็ได้ Okay. Now, example ตัวอย่าง He has bought another motorbike. Would you like another cup of coffee? Don't worry about the rain. We can go another day. Don't worry about the rain. We can go another day. ไม่ต้องห่วงฝนตกมันนี่ฝนตกก็พรุ่งนี้ไปได้มาเล่นวันพฤหัสก็ได้วันศุกร์ก็ได้ไม่ต้อง serious. Okay. Page number 111 ครับ please I think you should paint it another color บอกว่าอยู่ต้องสีไม่เคยสวยต้องเปลี่ยนมาใหม่ดีกว่า okay we have another baby โอ้มีลูกอีกเพิ่มอีกหนึ่งแล้ว another plus one another can be placed before one when the meaning is clear from the text before it I've already taken 2 sandwiches though now I want another one okay now another บวก one ก็มีนะ another one can be placed before one when the meaning is clear like I've already taken 2 sandwiches now I want another one or I want another ก็ได้ถ้าไม่มี one ก็ได้ you can borrow more books excuse me you can borrow more of these books if you like but okay I'll take another one means I เพิ่มอีกหนังสือได้ไหม another as a pronoun sometimes another uses a pronoun the piece of cake was tasty I think I'll take another okay ต่อไป sometimes another is used as a pronoun I don't like this room let's ask for another room ไม่ต้องพูด another room ก็ได้ another means เข้าใจแล้ว for a room like for example you say there are many boys here some of them are good I need to know another boy from another group okay or for example I ate my lunch but I'm very hungry I want to eat another rice please okay ต่อไป another plus number plus plural คืออะไรพหุพจน์ in another 20 years my laptop's going to be obsolete means อีก20 ปี this laptop ใช้ไม่ได้ because techno โบราณไปแล้ว
20 ปีเป็นโบราณแล้ว we need another 3 teachers before classes begin ต้องมีครูอีก3 คนเพราะว่าเด็กเยอะ he was given another couple of months to finish the sculpture แกะสลักบอกว่าเป็นไม่เสร็จใช่ไหมโอเคอีก3 เดือนก็ได้โอเค now my dear students please go to exercise 5 exercise 5 ครับ please เติม other others another ครับ other please เติมประโยค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 okay please finish ตัวอย่าง number 1 I've been to New Zealand, Australia, and many other countries. Other countries. Number 1, A. เข้าใจไหมครับ Understand? Okay. So please do the exercise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Okay. So I'll see you again tomorrow. Okay. Thank you for being with me here today. And สวัสดีครับ Have a nice day. See you again. Bye bye. สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับผมดร.โสภัส โสภาพิมุขหรือว่าปอปุ้ยนะครับผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาห่างไกลวันนี้มาพบกันนะครับในบทเรียนที่เป็นสื่อมัลติมีเดียก็ให้ทุกคนเข้าเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยตามปกตินะครับเบื้องต้นเลยนะครับในการเรียนทางไกลเนี่ยนักศึกษาก็สามารถเข้าดูสื่อที่เป็นวิดีโอหรือมัลติมีเดียของเราได้ที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับอ่านตำราเรียนนะครับที่สำคัญที่สุดนักศึกษาก็ต้องทำแบบฝึกหัดทั้งหมดให้ครบเช่นในวิชาเรามีแบบฝึกหัดทั้งหมด15 หน่วยแล้วก็ต้องทำทั้งหมด15 หน่วยนะครับต้องทำให้ครบแน่นอนครับแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนมันก็เหมือนกับว่าเป็นการวัดว่าก่อนเรียนเรามีความรู้มาแค่ไหนใช่ไหมครับแล้วหลังจากที่เราผ่านทั้งแบบทดสอบบทเรียนต่างๆผ่านทั้งแบบฝึกหัดแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็มาวัดด้วยแบบทดสอบหลังเรียนกันว่าเรามีความรู้เพิ่มขึ้นแค่ไหนก่อนที่จะถึงการสอบปลายภาคที่กำหนดครับเรื่องการติดตามข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการเรียนทางไกลนะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นักดังนั้นเนี่ยเรื่องของข่าวสารเนี่ยหลักๆเลยผมอยากให้ดูที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักซึ่งทีมงานของเราเนี่ยได้อัปเดตข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นสอบวันไหนอย่างไรนะครับหรือว่าการประกาศอะไรต่างๆเนี่ยขอให้ยึดที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักเรามีการอัปเดตตลอดเวลาแล้วก็นะอยากให้นักศึกษาเข้าสักอาทิตย์ละ2 ครั้งเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการพบปัญหาต่างๆซึ่งเราเรียนทางไกลเราต้องมีปัญหาบ้างอยู่แล้วอาจจะไม่เข้าใจตรงนู้นตรงนี้อะไรยังไงนะครับพิเศษเลยของเรานะครับก็มีโอเปอเรเตอร์หรือว่ามีเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลตอบไลน์แอดของเราอยู่นับ10 ชีวิตนะครับก็นักศึกษาก็ทักเข้ามาเลยครับในไลน์ @btude นะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างอันนี้ชัวร์ที่สุดเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลระบบอยู่แล้วตอบคำถามของเราได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับคนพวกนี้จะดูแลระบบของเราแล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกคนทำงานอะไรให้เรียบร้อยดูวิดีโออ่านหนังสืออีบุ๊กอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็พบกันนะครับหลังจากทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็พบกันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีของเรานะครับแล้วพบกันทุกคนครับผมเมื่อคุณมีเป้าหมายที่จะเรียนสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพร้อมที่จะทำให้คุณเรียนและทำงานไปด้วยได้ทั้งงานและความรู้ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเรียนไม่กระทบงานประจำเรียนได้ทุกสถานที่เรียนได้ทุกเวลาเข้าดูเทปการสอนฟังการบรรยายทำแบบฝึกหัดรับผลคะแนนเพียงเท่านี้คุณก็พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จให้เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเปิดรับสมัครแล้ววันนี้02 800 6800 5